بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، الذي أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، شرح الله تبارك وتعالى به الصدور، وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا، وآذانا صما، وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من استن بسنته واقتفى أثره إلى يوم لا مرد له من الله. وبعد، أيها الجمع الكرام، الجمع المحترم من الإخوان والأخوات والآباء والأمهات، ألقي إليكم تسليمة طيبة مباركة، ألا وهي أنا قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يوفقنا لما يحبه جل ثناؤه ويرضى، وهو ولي ذلك والقادر عليه ومولاه. Haray musiɓɓe julɓe, ɓaawo yettugol men Allahu subhanahu wa ta'ala, e du'anagol Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondude e ɓee ɗoo sahaabaaɓe maɓɓe tedduɓe, e kala on neɗɗo artuɗo ɓaawo maɓɓe, himo etoo, himo tinnoo ñentingol ɓe kamɓe Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e bugondirgol hakkunde men ngoo ɗoo salminaango teddungo, salminaango ngo Allahu subhanahu wa ta'ala hebbini barki e mun. Haray wano karamokooɓe men ɓen maakirani en non, إن شاء الرحمن جل وعلا بعونه وبتوفيقه. Yewtere men nde yowitoto e oo ɗoo kiikiiɗe moƴƴo, e oo ɗoo kiikiiɗe mo Allahu tabaraka wa ta'ala hebbini barkeeji e moƴƴereeji e mun, e toɓɓere nde tawata ko himmunde, nde tawata no haanani gooto kala e men anndugol fii mun, faamugol gollitira, woni الشيطان عداوته ومكائده. Bi maanaa anndugol fii oo ɗoo seytaan, e anndugol ngayngu moolanaangu ngu o joganii ɓee ɗoo ɓiɓɓe Aadam, kañum ma e janfaaji makko kanko Ibliisa alayhi laana, e pehe makko ɗe o yaaranta fii halkugol ɓee ɗoo ɓiɓɓe Aadam. Ko waɗi, karamokooɓe men ɓen ka Islaamu ɓe maakani en wonde no jeyaa e toɓɓe ɗe tawata neɗɗanke julɗo kala no haani anndude, o faama ɗum ɗoo, o jogitoo ka makko, أسباب هلاك الإنسان, bi maanaa ko wonata sabu halkagol ɓiɗɗo Aadama kon. Kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe taskitii ndee ɗoo Qur'aanaare teddunde, ɓe taskitii oo ɗoo sunna Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maakani en ko wonata sabu halkagol ɓiɗɗo Aadama ko gootel e piiji jeego. Kala neɗɗo mo tawata o naatoyay yiite jahannama, si taskitaama tawete o immaa himo jogitii ɗin ɗon ɗi fow majji, maa ɗum himo jogitii gootel e majji, maa himo jogitii yoga e majji. Kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe maaki arano on e ɗen ɗon toɓɓe ɗe fow majje, ko oo ɗoo الشيطان اللعين المطرود. Oo ɗoo Ibliisa alayhi laana, mo Allahu subhanahu wa ta'ala huɗi, o raɗii mo, o sorti e yurmeende makko nden. Ɓe maaki toɓɓere ɗimmere nde woni أهواء النفوس, bi maanaa mbeleeɗe ɗii ɗoo wonkiiji. Neɗɗanke on si tawii iwtirii ɓaawo wonkii makko kin, ki wonanii mo almaami makko ko yiite jahannama o unoytoo. Ɓe maaki toɓɓere tammere nde woni زهرة الحياة الدنيا وزينتها. Ko cuɗaari ɗan ɗon ngurndan aduna, ɗan tawata ko ngurndan ɗan ɲande fini weeti woo neɗɗanke si ndaarii o taway ko hecciɗuɗan. Ɓe maaki toɓɓere nayaɓere nde woni الزوجات. Ɓee ɗoo sonnaaɓe tigi e hoore maɓɓe, neɗɗanke si wattaali hakkil e hoore makko, kanko neɗɗo on, tawi ko sonnaajo makko on feƴƴani mo woo, o iwtiray ɓaawo, o taskitotaako, sonnaajo makko on wonanay mo bolol haa o naatoya yiite jahannam. Ɓe maaki toɓɓere jowaɓere nde woni الأولاد. Bi maanaa ɓee ɗoo geɗalɓe, Neɗɗanke si Allahu subhanahu wa ta'ala itti e moƴƴere makko e yurmeende makko e ɓural makko, o arsiki ɓiɗɗo Aadama geɗaljo maa geɗalɓe. Kanko neɗɗo on o weltindike newugol ɓee ɗoo, o hollaali ɓe laawol Islaam, ɓe wonanay mo sabu kanko neɗɗo on haa o naatoya yiite jahannam. Ɓe maaki toɓɓere jeegaɓere nde woni al amwaal. Ɗee ɗoo jawle, neɗɗanke si tawi hawri o wattaali hakkil, kanko neɗɗo on himmii mo tun mooɓugol jawle ɗen, o tefaali no ɗe ɗaɓɓirtee, maa o ɗaɓɓii ɗe haa o gaynii ɗe ɗaɓɓude, o tefaali no ɗe finansirtee kanko neɗɗo on. Ɓe maaki yo anndu ɗun ɗon kadi ko laawol moolanaangol ngol tawata no fertanii mo haa o naatoya ka jahannam. Kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe maaki ɗee ɗoo toɓɓe jeego, si a taskitike kala neɗɗanke naatoyoowo yiite jahannam, ko imma o mofta ɗii ɗoo fow majji o jogitoo ka makko, maa ɗun kanko neɗɗo on o jogoo yoga e ɗee ɗoo toɓɓe, maa hara mo jogitii hay si ko gootel e ɗee ɗoo toɓɓe. Haray non nde tawata toɓɓere ɓurnde mawnunde nde woni oo ɗoo ash-shaytaan, mo Allahu subhanahu wa ta'ala huɗi, ko ɗun waɗi si tawii hawri no haanani gooto kala e men, kanko neɗɗanke on o himmande faamugol fii oo ɗoo shaytaan, o annda ngaynguuji makko ɗi wonande ɓiɗɗo Aadama on, o annda kadi pehe makko ɗen kanko Ibliisa ko honno o rewiranta neɗɗo on haa o naadoya mo yiite jahannam. Ko waɗi non, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, si tawii hawri en yewtay fii shaytaan taw, ko maa annden ko honɗun woni ash-shaytaan, bi maanaa ta'riifu ash-shaytaan. Kamɓe karamokooɓe lugha ɓen ɓe maaki, ash-shaytaanu kalimatun mushtaqqa min ash-shatani wa huwa al-bu'd. Ɓe maaki si innaama shaytaan, ko konngol taƴaangol ittaa e ko innetee ash-shatan. Bi maanaa si wi'aama ash-shatan, ko ɗun woni al-bu'd, woɗɗitagol. Ɗun waɗi si tawii hawri, oo ɗoo shaytaane e hoore makko kanko tigi, innde makko nden tigi tigi haqiiqatu ismihi. Bi maanaa innde makko nden tigi tigi wanaa shaytaanu o wi'etee, wanaa Ibliisa o wi'etee. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ɓe maaki, wonde innde makko nden tigi tigi ko Al-Haaris. Ko ɗun woni innde makko nden, innde makko asliyankoore nden. Ko addi haa o noddiraa shaytaan, maa ko addi haa o noddiraa Ibliis, ko bi asbaabin ma. Bi maanaa ko sababuuji waaliiɗi waɗi haa kanko shaytaane o noddiraa shaytaan, waɗi haa kanko Ibliisa o noddiraa Ibliis. Ɗun waɗi si tawii Imaamul Qurtubiyyu, rahimahullahu tabaaraka wa ta'ala, ɓe maaki ka deftere maɓɓe tafsir, maaketeende Al-Jaami'u li Ahkaamil Qur'aani, kamɓe Imaamul Qurtubiyyu ɓe maaki, "Innama summiya ash-shaytaanu bish-shaytaani li bu'dihi anil haqqi wa tamarrudihi alayhi." Ɓe maaki ko waɗi haa Ibliisa oo ɗoo shaytaane o noddiraa shaytaan. Bi maanaa ko waɗi haa Allahu tabaaraka wa ta'ala jammiri mo shaytaan, ko sabaneede ma kanko shaytaane o woɗɗitike goonga on, o mawnintinike hoore goonga. Ko ɗun ɗoo addi haa kanko Ibliisa o nodditireede shaytaan. Ko ɗun waɗi si tawii hawri, ɓe maaki ko waɗi haa o wi'aa Ibliisa kadi, li annahu ablasa min rahmatillah. Ko sabu wonde kanko Ibliisa o taƴike yurmeende Allahu tabaaraka wa ta'ala nden, wano kanko subhanahu wa ta'ala o yewtiri non fi sha'nil kuffar, o wi'i, "Fa hum fihi mublisun." Bi maanaa ɓee ɗoo heeferaaɓe si naadaama ka lette makko kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, o wi'i ko ɓe luttayɓe ka nder lette ton tawa ko ɓe taƴiiɓe yurmeende makko nden kanko Allahu jalla wa ala. Ɗun waɗi si tawii gooto kala e men no haani faamude wonde oo ɗoo seytaane ko wi'iri mo seytaane kon no ton, ko wi'iri mo Ibliisa kon no ton. Ɗun waɗi si karamokooɓe usuulu ɓen ɓe maaki wonde man ittasafa bi sifatin intabaqa alayhi hukmu sifa. Ɓe maaki kala neɗɗo sifitorɗo sifa, yo anndu ñaawoore sifa on aray hippoo e makko. Bi maanaa ko honɗun faalaɗen wowlude? Ko si e yi'ii neɗɗo wi'aama ngujjo ko sabu o wujji. Si e yi'ii neɗɗo wi'aama fenoowo ko sabu o fenii. Si e yi'ii neɗɗanke wi'aama jeenoowo ko sabu o waɗii zinaa. Jooni non, neɗɗanke kala no haani faamude, si tawii hawrii kanko kadi o wonii woɗɗitiiɗo goonga, o dogii goonga on, maa o wonii mawnintiniiɗo e hoore goonga on, fa huwa shaytaanun bi nafsihi. Kanko kadi e hoore makko ko o seytaan. Ko waɗi en alaa yaqiini wonde seytaane ka jinnaaji tun woni? En anndi Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i en, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin عدوا شياطين الجن والإنس. Kanko Allahu tabaaraka wa ta'aala o wi'i, ko nii tigi men waɗirani kala annabaajo ayɓe ɓe tawata ko immorde e seytaane jinna, kañum ma e seytaane yimɓe. Kanko Allahu tabaaraka wa ta'aala o tabintinani en wonde أن في الإنس، بمعنى أن في الناس شياطين. O tabintinani en wonde no e yimɓe ɓen tigi e hoore maɓɓe seytanuuji. Si en ndaari en taway hay ka kulle tigi e hoore majji, kanɗi kulle ɗen kadi bi maanaa hiɗe mari ko wi'etee seytanuuji. Ko waɗi ñande goo Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ñande goo ɓe ƴawnano e hoore mbabba. Kamɓe Seydina Umar ɓay ɓe ƴawnaama e hoore mbabba mban, mbabba mban mawnintinii mba salii ɓe nawude. Kamɓe Seydina Umar ɓe maaki, "إنما حملتموني على شيطان." Ɓe maaki, "Wallahi on ƴawnaali lan ɗoo si wonaa e hoore seytanuru." Sabaneede makko ndu salii kon. Ɗum waɗi si Imaamul Qurtubiyyu ɓe maaki, "فكل إنسان بعد عن الحق وتمرد عليه فهو شيطان." Ɓe maaki, kala neɗɗanke doguɗo goonga, o pottitii goonga on, maa o mawnintinii e hoore goonga on, yo anndu kanko kadi ko o seytaan. Bi maanaa haray o wonii musiɗɗo Ibliisa alayhi laana, e sifitorii sifa gooto mo Allahu tabaaraka wa ta'aala huɗi. Si wii non oo ɗoo seytaane e hoore makko, karamokooɓe ɓen no lurri ko e jins, bi maanaa al-makhluuq, ko e noone tagu honngu woni ko o jeyaa. No woodi karamokooɓe maakuɓe إنه من الملائكة, ɓe maaki ko e malaykaaɓe woni kanko seytaane ko o jeyaa. Karamokooɓe goo maaki, لا، إنه من الجن. Bi maanaa kanko Ibliisa ko o jeyaaɗo e jinnaaji ɗin. No jeyaa e karamokooɓe yaaruɓe wonde ko o jeyaaɗo e malaykaaɓe ɓen, Imaamu Zamakhshari, kamɓe ɓe maaki oo ɗoo Ibliisa alayhi laana ko jeyaaɗo e ɓee ɗoo malaykaaɓe. No jeyaa e karamokooɓe ɓurɓe falaade ɗum ɗoo, ɓe laɓɓinani e wonde Ibliisa jeyaaka e jinnaaji ɗin fes. Imaamul Hasanul Basri, rahimahullahu tabaaraka wa ta'aala rahmatan waasi'a. Kamɓe Imaamul Hasanul Basri ɓe maaki, "لم يكن الشيطان من الملائكة طرفة عين." Ɓe maaki, oo ɗoo seytaane o jeyaaka e malaykaaɓe yeru ko yiitere leppotoo. Ko waɗi non kanko e malaykaaɓe ɓen, si en ndaari en taway بينهم فرق كبير. No hakkunde maɓɓe, bi maanaa ko senndindirta, holla wonde Ibliisa e malaykaaɓe ɓen no woɗɗondiri moƴƴa non. Ko waɗi, ɓen anndi malaykaaɓe ɓen, Allahu tabaaraka wa ta'aala o wi'uno en, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Bi maanaa ɓee ɗoo malaykaaɓe ɓe yeddataa Allahu tabaaraka wa ta'aala e ko yamiri ɓe kon. Si kanko jalla wa ala o timminii ɓe waɗugol huunde, ɓe salotaako, kamɓe malaykaaɓe ɓen ɓe yeddataa mo kadi kala ko Allahu yamiri ɓe ko ɗum ɓe watta. "ويفعلون ما يؤمرون." Tawi le, eɗen anndi oo ɗoo Ibliisa alayhi laana, nde Allahu tabaaraka wa ta'aala yamirnoo malaykaaɓe ɓen fow sujjugol, ɓe fow maɓɓe ɓe sujjuno si wanaa kanko Ibliisa o salii. Wano tabaaraka wa ta'aala wi'iri en non, "أبى واستكبر وكان من الكافرين." O salii, o mawnintinii, o laatii e yeddude Allahu tabaaraka wa ta'aala. Imaamul Hasanul Basri, ɓe maaki ndee ɗoo ko toɓɓere nde tawata no holla e wonde seytaan e ɓee ɗoo malaykaaɓe hiɓe serti wonaa ɓe gootum. Ɓe maaki toɓɓere ɗimmere hollaynde en nde wonde hiɓe serti wonaa ɓe gootum, bi maanaa ko immorde ka ɓe tagaa ɗon tigi. Ko waɗi non, Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu ɓe maaki, e hadiise mo Imaamu Muslim filli ka Sahih maɓɓe, min hadiisi Aishata radiyallahu anha. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu ɓe maaki, "خلقت الملائكة من نور، وخلقت الجان من مارج من نار، وخلق آدم مما وصف لكم." Ɓe maaki, Allahu tabaaraka wa ta'aala tagi malaykaaɓe ɓen o itti ɓe e ndaygu. O tagi ɗii ɗoo jinnaaji, o itti ɗi e lorngal yiite. O tagi Aadama immorde e kon ko o sifanii en woni ndii ɗoo leydi. Kamɓe Imaamul Hasanul Basri ɓe maaki, si en ndaari en taway seytaan, kanko tigi e hoore makko wi'unoo Allahu on, "أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين." O wi'i, "Min miɗo ɓuri Aadama moƴƴude, a tagii lan a ittii lan e yiite, a tagii mo kanko a ittii mo e loope." Holli wonde Ibliisa ko yiite tagaa, malaykaaɓe ɓen kamɓe ko e ndaygu e annoora woni ko ɓe tagaa. Imaamul Hasan ɓe maaki ɗun ɗoo kadi ko farq. Bi maanaa ko ko senndata hakkunde maɓɓe. Ɓe maaki toɓɓere tammere senndaynde hakkunde maɓɓe ɗen. Hakkunde maɓɓe, bi maanaa kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen e Ibliisa alayhi laana. Ɓe maaki Allahu tabaaraka wa ta'ala yewtii en, o laɓɓinani en pos. Ko waɗi kanko subhaanahu wa ta'ala o wi'i en, "ففسق، كان من الجن ففسق عن أمر ربه." O wi'i kanko Ibliisa, o jeyaa e jinnaaji yedduɗi Allahu tabaaraka wa ta'ala ɗin, o faasinqini, o yalti e ɗoftaare Joomi makko nden fes. Holli wonde kamɓe Imaamul Hasanul Basri, ɓe mari daliilaaji tiiɗuɗi, daliilaaji jalbuɗi, ɗi tawata ɗi fow majji, ko ka ndee ɗoo Qur'aanaare Allahu tabaaraka wa ta'ala woni ko ɗi ƴoogaa, ɗino laɓɓina wonde seytaan, إنما هو من الجن، ليس من الملائكة. Kanko seytaane Ibliis, ko o jeyaaɗo e jinnaaji ɗin, wanaa e malaa'ikaaɓe ɓen woni ko o jeyaa. Ɗun waɗi si tawii gooto kala e ɓen no haani faamude ɗun ɗoo, kanko neɗɗo on o fiɓa ɗun ɗoo o jogitoo. Eɗen anndi, oo ɗoo Ibliisa alayhi laana, ngayngu ngu o joganii en ngun ko ngayngu hiɗɗungu. Ko waɗi non, ko tagoore nde Allahu tabaaraka wa ta'ala tagi, nde tawata no yecci hay baaba en men Aadama. Si tawii neɗɗanke ko ƴoyre dartorta Ibliisa, o waawataa mo dartaade. Si tawii ko duuɓi marɗaa fii dartagol mo, a waawataa mo dartaade. Si ko feere marɗaa fii yaa darto mo, a waawataa mo dartaade. Ko wallata neɗɗanke dartagol Ibliisa fow, kanko neɗɗo on ko yo jogito أن يتمسك بالكتاب والسنة. Ko yaa jogito ndee ɗoo deftere Allahu tabaaraka wa ta'ala, lannaa jogitoɗaa oo ɗoo sunna Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si tawii hawrii ɗun ɗoo wonii jooɗo maa, ɗii ɗoo ɗiɗi wonii almaami maa, Ibliisa alayhi laana waawataa heɓude laawol, o waawataa heɓude doole e hoore maa. Ko waɗi ngayngu makko ngun o sappee ko, bi maanaa o feɲɲinan en ngayngu ngun, bi maanaa ka tawata ko e nokku woɗɗuɗo e moƴƴa, kanko e on no baaba en men Aadama, alayhi salaatu wassalaam, ka ɓe wonnoo ɗon e yumma men Hawa, Ibliisa alayhi laana feɲɲini ngayngu ngun, o laɓɓini ngu pos. Waɗi nde Allahu tabaaraka wa ta'ala faalanoo tagude Aadam, o fewtinno ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe konngol kanko Allahu jalla wa ala. O wi'i ɓe, "إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين." O wi'i, "Min dey Allahu, ko mi taganayɗo on, bi maanaa neɗɗanke ɓanndinke, mi itta mo e loope. Si tawii non hawri, mi lannii mo timminde, mi fonnii tere makko ɗen ɗe fow majje, mi wuttii e makko ruuhu mo mi tagi on, haray heltanee mo ko on naayaniiɓe mo, salminon mo kanko Aadam." Wano kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'iri non, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o fewti ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe tedduɓe. O wi'i, "Min dey ko mi waɗoowo ka hoore leydi ɗoo lontotooɗo." Bi maanaa lontotooɗo jinnaaji feƴƴuɗi ɗin ka hoore leydi yedduɗi lan ndin raɗi ɗon ɗin. Min mi tagay tagoore goo mi adda ko lontoo ka hoore leydi wuura ɗon. Malaa'ikaaɓe ɓen ɓe fewti Allahu tabaaraka wa ta'ala. Ɓe wi'i, "أتجعل فيها من يفسد فيها؟" Ene Allahu a wattay ka hoore leydi ɗoo kadi ɓen ɓe no bonna ka hoore leydi. "ويسفك الدماء." Bi maanaa ɓe wona yimɓe ɓe tawata ko rufayɓe ƴiiƴe, barmindirayɓe, warindira. "ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Tawa le menen si ko dewal faalaɗaa, menen meɗen darii, meɗen duumii, meɗen jantoo innde maa an Allahu tabaaraka wa ta'ala, meɗen jantoo laaɓugol maa an subhaanahu wa ta'ala, meɗen yetta maa kadi. "ونقدس لك", meɗen laɓɓinan maa dewe ɗen, men alaa ma shirkande. "قال إني أعلم ما لا تعلمون." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i malaa'ikaaɓe ɓen, "Min miɗo anndi ko on anndaa." Bi maanaa, kanko subhaanahu wa ta'ala o tagi Aadama haa o lanni ɓe tagude. Kanko jalla wa ala o anndini Aadama ganndal ngal o anndinaali malaa'ikaaɓe ɓen. Bi maanaa, فضل أبانا آدم على الملائكة بالعلم. Kanko subhaanahu wa ta'ala o ƴetti baaba en men Aadama, o ɓurni ɓe hoore malaa'ikaaɓe ɓen, o ɓurniri ɓe ngal ɗoo ganndal teddungal. Ko waɗi, kanko subhaanahu wa ta'ala ɓaawo o lanni ɓe tagude, o fewti malaa'ikaaɓe ɓen, Kanko subhaanahu wa ta'ala, ɓaawo o anndinde Aadama alayhi salatu wassalaamu innde piiji ɗin ɗi fow majji, o fewti ɓee ɗoo malaykaaɓe, o wi'i, "Anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Anndinee lan innde ɗii ɗoo piiji si tawii ko goonga ko wowluɗon kon. Kamɓe malaykaaɓe ɓen ɓe wi'i, "Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa." Maanaa, senayee woodanii ma an Allahu tabaaraka wa ta'ala, ganndal alanaa men dey si wanaa yeru ko anndinɗaa men kon. Kala ganndal ngal men jogitii, wanaa tinnaare amen, wanaa feere amen, wanaa wakkilaare amen, bal ko ɓural maa e neema maa e moƴƴere maa an Allahu tabaaraka wa ta'ala. Kanko subhaanahu wa ta'ala o wi'i Annabi Aadam, "Anbi'hum bi asmaa'ihim." O wi'i Aadama, "Anndin ɓee ɗoo innde ɗii ɗoo piiji." Annabi Aadama anndini malaykaaɓe ɓen innde piiji ɗin ɗi fow majji. Ɓaa Allahu subhaanahu wa ta'ala tabintinanii malaykaaɓe ɓen hollugol ɓe wonde himo teddini Aadama alayhi salatu wassalaamu e hoore maɓɓe. On tuma o yamiri ɓee ɗoo malaykaaɓe, o wi'i yo ɓe sujjan Aadam. Bi maana, karamokooɓe tafsir ɓen ɓe maaki sujuudu on ko sujuudu tahiyya, laa sujuudu ibaada. Ɓe maaki ko sujuudu salmingol. Hay ɗum kadi ko ɓe turo tun ɓe ugginoo, wanaa yo ɓe naɓu tiiɗe maɓɓe ɗen haa ɗe meema leydi ndin. Bi maana wanaa rewugol Aadama alayhi salatu wassalaam, ko ugginagol wano Annabi Yuusuf. Bi maana no baaba en maɓɓe e baaba gootooɓe maɓɓe ɓen ugginarnoo ɓe non, Allahu tabaaraka wa ta'ala ko nii yamiriri ɓee ɗoo malaykaaɓe kadi yo ɓe ugginano baaba men Aadama alayhi salatu wassalaam. Ɗum waɗi si o wi'i, "Wa laqad khalaqnaakum thumma sawwarnaakum, thumma qulnaa lil malaa'ikati isjuduu li Aadam, fasajaduu illaa Ibliisa lam yakun mina saajidiin." E aaya goo o wi'i, "Fasajaduu illaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin." E aaya goo o wi'i, "Fasajada al-malaa'ikatu kulluhum illaa Ibliis." E aaya goo o wi'i, "Fasajaduu illaa Ibliisa kaana minal jinni fafasaqa an amri rabbih." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "Wa laqad khalaqnaakum." Bi maana gomɗii dey menen men tagii on, summa sawwarnaakum. On tuma men mbaadini on kadi e mbaadi ndi men faalaa ndin. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ɓe maaki, "Ay khuliqu fi aslaabi rijali wa suwwiru fi arhami nisa." Ɓe maaki Allahu tabaaraka wa ta'ala tagu ɓiɓɓe Aadama ɓen, o itti ɓe ka keeci baabiraaɓe maɓɓe ɓen, ka mbaadingol ɓe, o naɓi ɓe ka rangaaje yummiraaɓe maɓɓe ɓen, kanko Allahu jalla wa ala. Karamokooɓe goo maaki, "Wa laqad khalaqnaakum, ay wa laqad khalaqnaa abaakum Aadam, wa sawwarnaakum, ay wa sawwarnaakum antum zurriyatahu." Wano Imaam al-Mufassirin Muhammad ibn Jarir Tabari, kamɓe ko nii ɓe tafsiriri aaya on. Ɓe maaki bi maana men tagii baaba en mon Aadama, men lanni onon geɗalɓe makko ɓen, men mbaadini on mbaadi ndi men faalaa mbaadinde ndin. Karamokooɓe goo ɓe maaki, "Wa laqad khalaqnaakum thumma sawwarnaakum." Bi maana fow ko e Aadama alayhi salatu wassalaamu hootata, li annahu abul bashar. Ko waɗi ko kamɓe woni ben neɗɗanke fow, Allahu addirani ɓe jam'u, wano o wi'irannoo non Banii Isra'iila, "Wa zallalnaa alaykumul ghamaama wa anzalnaa alaykumul manna wassalwa." Maana, kanko subhaanahu wa ta'ala o faala en ɓanginande wonde gomɗii dey o tagii en tawi en wonaa hay e huunde. "Hal ataa alal insaani hiinun minad dahri lam yakun shay'an mazkuura." O wi'i taw si arii neɗɗanke, yarli hewtii neɗɗanke on saa'a mo tawata hari o wonaali hay e huunde nde tawata fii mun no yewtee. Gooto kala e men enen jooɗiiɓe ɗoo ɓen hannde, duuɓi 100 ado hannde, hay gooto e men hari woodaano e ndii ɗoo leydi, hari fii makko alaa ka wowleede. Ɗum waɗi si Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i, gomɗii dey kanko subhaanahu wa ta'ala o tagii en, o lanni o mbaadini en kadi mbaadi ndi o faalaa ndin. Kono o faaliraa wo, "Fii ayyi suuratin maa shaa'a rakkabak." Bi maanaa ko e mbaadi ndi o faalaa ndin, kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala ko e ndin ɗon woni ko o yowindir maa, o waɗɗindir maa. O wi'i, "Summa qulnaa lil malaa'ikati isjuduu li Aadam." O wi'i, on tuma men wi'ani malaa'ikaaɓe ɓen, "Sujjanee Aadam." Bi maanaa ugginee hiwroɗon Aadama, teddinon mo. Fa sajaduu, kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen ɓe sujji, illaa Ibliisa. Anndi karamokooɓe yaaruɓe ɓen wonde Ibliisa minal malaa'ika, ko oo ɗoo illaa ɓe ardi. Ɓe wi'i, Allahu wi'i, "Wa idh qulnaa lil malaa'ikati isjuduu li Aadama fa sajaduu illaa Ibliis." Bi maanaa holli wo Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, yamiroore nden ko malaa'ikaaɓe ɓen woni ko o fewtini nde. O wi'i ɓe sujji non ɓe fow si wanaa Ibliis. Holli Ibliisa ko e maɓɓe jeyaa. Tawi ɗen anndi istisnaa'uuji arayɗi ɗin ka Qur'aan, karamokooɓe ɓen ɓe maaki no woodi istisnaa'ul munqati', no woodi istisnaa'ul muttasil. Bi maana, kanko subhaanahu wa ta'ala ko o faandi e oo ɗoo nokku, illa Ibliis, karamokooɓe ɓen ɓe maaki maana on ko walaakinna Ibliisa abaa wastakbara. Bi maana ko woni tun kanko Ibliisa, o sali, o mawnintini e hoore yamiroore Joomi makko nden, kanko Ibliisa o laati jiyaaɗo e heeferaaɓe ɓen. Waɗi si kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'i malaa'ikaaɓe ɓen ɓe denndaangal maɓɓe ɓe sujji, kono non Ibliisa kanko, lam yakun mina saajidiin. O laataaki dey jeyaaɗo e malaa'ikaaɓe sujjuɓe ɓen fes, kanko o salii sujjugol ngol. E aaya goo o wi'i, "Fa sajada al malaa'ikatu kulluhum illa Ibliis." O wi'i malaa'ikaaɓe ɓen fow sujji si wanaa Ibliis. E aaya goo o wi'i, "Fa sajadu illa Ibliisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih." Ɓe sujji ɓe fow maɓɓe ko wonaa tun Ibliisa kanko, o laatii jeyaaɗo e jinnaaji yedduɗi Allaahu ɗin, o mawnintini, o woni neɗɗo yaltuɗo e ɗoftaare Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Waɗi si tawi hawri, kanko Ibliisa alayhi laana ɓaawo salike ɗun ɗoo, Allaahu subhaanahu wa ta'ala no anndunoo ko woni sabu haa Ibliisa sali. Kono o tawi ko maa o lanndoo Ibliisa, Ibliisa jaaboo, kanko tabaaraka wa ta'ala o feññinana en ko honɗun salini Ibliis. Kanko jalla wa ala o lannditi Ibliis, o wi'i, "Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk?" O wi'i, "Ene Ibliisa, ko honɗun haɗu maa, ko fawu maa haa saliɗaa sujjugol ɓaawo mi yamirde ma yaa sujju? Ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe ɓe denndaangal ɓe sujji, an saliɗaa sujjude, ko honɗun fawu maa ɗun?" Kanko Ibliisa ko honɗun o jaabi? "Qaala ana khayrun minhu, khalaqtani min naarin wa khalaqtahu min tiin." O wi'i, "Hey kan Allaahu, min miɗo moƴƴi ɓuri Aadama oo ɗoo. Min mi waawataa sujjande neɗɗo mo tawata miɗo ɓuri mo teddude. Ko waɗi non min a tagii lan, a ittii lan e yiite, kanko taguɗaa mo, ittuɗaa mo e loope." Kanko Ibliisa o ƴetti, o waɗi qiyaasun baatil, bi maana eɓɓande bonde, o ƴetti yiite ngen, o wi'i yiite ngen no ɓuri loope ɗen moƴƴude. Tawi no eɗen anndi, yiite ngen ko e leɗɗe yaltata. Leɗɗe ɗen ka ka leydi ɗe aawetee. Tawi honɗun? Annabi Aadama alayhi salaatu wassalaamu no ɓuri mo teddude, kanko Ibliisa o majjaa ɗun ɗoo. E aaya goo, kanko Allaahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i en, kanko Ibliisa ko o wi'ino, ko "A asjudu liman khalaqta tiina?" Ene Allaahu, a sikku min mi waaway sujjande, min mi waaway ugginanaade neɗɗo mo tawata lannii mo tagude tawa ko e loopal ittuɗaa on taguɗaa on? Qaala ara'aytaka haadha alladhi karramta alayya? Ene Allaahu, taw si a ndaarii taw oo mo ƴettuɗaa mawninɗaa e hoore an, si ɗa wi'a yo mi sujjan o. Kanko Ibliisa lannugol makko mawnintinaade fes, Allaahu tabaaraka wa ta'ala fewtini mo konngol, qaala fahbit minha. O wi'i, "Tippo iwanaa lan ka nder aljanna ɗoo fes, yaltu." Ko waɗi non? "Fama yakunu laka an tatakabbara fiha." O inni, "Fakhruj innaka mina sagirin." Haananaa ma an Ibliisa a mawnintinaade ka nder aljanna ɗoo. Jooni non, si tawii hawrii malaa'ikaaɓe an ɓen tawoyii ma ka leydi, ɓe ƴettii ma ton, ɓe ƴawnii ma haa dow ga, mi waɗii on ɗon neema moolanaaɗo e ngal ɗon ɓural e hoore maa, mi addii ma haa ɗoo, mi neeminii ma oo ɗoo neema. Moodi a haanaa mawnintinaade ɗoo jooni. Si tawii mi yamirii ma yamiroore ɗa haanunoo nde ɗoftaade, ɗoftoraa sabu ko min yamir maa, ko min tagu maa, ko min neemin maa. O wi'i, kono jooni yaltu fes, ko a jeyaaɗo e yimɓe jaasuɓe. Nokku goo o wi'i, "Fa innaka rajim." Yaltu yahaa, an gila hannde ko a raɗaaɗo woɗɗintinaa e yurmeende an nden fes. E aaya goo o wi'i, "Wa inna alayka la'nati ila yawmil qiyama." Fawike e hoore maa kuddi an ndin haa darngal daroo. Bi maanaa an, kala piiji ɗi mi harmini, e kala piiji ɗi mi soɓini, e kala piiji ɗi mi yowindiri e halkaare, an ko ɗin ɗon piiji tun woni ko fodduɗaa e mun, ko ton tun yaarataa. Si a maayii an e kala jokkuɗo ma, ko yiite jahannama woni werde mo. Jahannama woni werde mo. Kanko subhanahu wa ta'ala, ɓaawo o yaltinde Ibliisa alayhi la'na, o raɗoo mo fes. Ibliisa ɗaɓɓiri Allahu jalla wa ala huunde wootere. Qaala anzirni ila yawmi yub'asun. Qaala innaka minal munzarin. Kanko Ibliisa o wi'i, jooni, gasii mi jaɓii ko wi'uɗaa kon, mi salaaki. Anndirtaa ko o huɗaaɗo, ko o tagu halkiingu, o jaɓaali dey daragol tuubana Allahu tabaaraka wa ta'ala, o ruttitoo. Etele hiɗen anndi wonde Allahu jalla wa ala ko jaɓoowo tuubuubuyee. Kanko Ibliisa o waɗaali ɗum dey. Ko daragol wi'a gasi jooni Allaahu, ko huunde wootere pet mi ɗaɓɓirma. Ko mi ɗaɓɓirma ko yaa accu mi wuura haa ñande ɓe innitoyto, ñalaande darngal, ko ɗum o ɗaɓɓuno. Allaahu o wi'i mo, "Innaka minal munzarin," e aaya goo o wi'i kono, "Ila yawmil waqtil ma'lum." Bi maanaa ko haa e ñalaande nde tawata ko waɗintinaande anndaande, woni ñalaande nde tawata tagoore nden fow maaya e nden ñande. Ko haa nden ñande ngaccanan. Kanko Iblis, ɓaawo laaɓanii mo pos wonde Allaahu tabaaraka wa ta'ala fodii mo fodoore teddunde, wonde kanko Ibliisa ko ɗon o wuurata haa ñande fow maayata, ngurndan makko ɗan yahay haa ton, o weltii weltaare moolanaande. Ko waɗi non himo fiɗi, himo hooli, "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." Allaahu o lunndotaako fodoore makko nden, "Wa man awfa bi ahdihi min Allah." Alaa ɓurɗo waawude hunnude ahdi hewtiti Allaahu, "Wa lan yukhlifa Allahu wa'dahu." Allaahu tabaaraka wa ta'ala o lunndotaako fodoore makko nden. Ibliisa weltori ɗum ɗoo, o lanni non o darti, o wi'i, "Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin." Kanko Ibliisa alayhi la'na, o wi'i, "Allaahu, miɗo haalande ma huunde wootere. Fa bima aghwaytani, sabu oo Aadama ɗoo mo majjinirɗaa lan, sabu oo Aadama ɗoo mo raɗorɗaa lan e yurmeende maa nden, sabu oo Aadama ɗoo mo waɗirɗaa lan neɗɗo yiite, jooni min kadi mi fodii ma huunde wootere, la aqudanna lahum sirataka almustaqim." O wi'i, "Mi woondii dey," o fuɗɗori laamul qasam, o lannitoroy nuunu tawkiid. Kanko Ibliisa o wi'i, "Mi woondii dey, min kadi mi jooɗanto ɓiɓɓe makko ɓen, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe fow maɓɓe, mi jooɗanto ɓe ka laawol maa yahayngol aljanna. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim, on tuma mi ardana ɓe non senngo yeeso maɓɓe." Abdullahi ibn Abbas ɓe maaki, "Ay, ushakkikuhum fi akhiratihim." Bi maana mi sikkintina ɓe fii fiyakuuji waɗoyayɗi ɗin ñande laakhara. Imaamu Qatada ɓe maaki, "Ay, ukhbiruhum annahu la ba'sa wala jannata wala naar." Bi maana mi aray mi wi'a ɓe, wonde si o wuurii ɗoo ton maayi ko poussière wontoto. On immintinoytaake ñalaande darngal, sakko naaton aljanna maa naatoyon yiite. Ko ɗum woni, "Summa la aatiyannahum min bayni aydihim." O wi'i, "Wa min khalfihim." Mi ardanoya ɓe kadi senngo ɓaawo maɓɓe. Abdullahi ibn Abbas ɓe maaki, "Ay uraghibuhum fi duniyahum." Mi rerɗina ɓe ɗaɓɓugol aduna maɓɓe on, tawa haqqille maɓɓe ɗen, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wonkiiji maɓɓe ɗi waawaa deeƴude ɓaawo cuɗaariiji aduna ɗin. Dagii harmi ɓe tefa, kamɓe ko ɓe ɗaɓɓi tun ko mooɓugol jogitoo. Uraghibuhum fi duniyahum. O inni, "Wa an aymanihim." Mi ardana ɓe kadi senngo ñaamo maɓɓe. Bi maana ardangol ɓe senngo ñaamo maɓɓe. Abdullahi ibn Abbas ɓe maaki, "Ay ashbahu alayhim amra dinihim." Bi maana mi aray mi wona sabu haa mi jilɓinana ɓe fiyaake diina maɓɓe kan. Tawa ɓe waawataa senndindirde ko dagii, ɓe waawataa senndindirde ko harmi, ɓe waawataa senndindirde ko woni sunna, ɓe waawataa senndindirde ko waɗɗii, ɓe waawataa senndindirde ko woni farilla. Ɓe anndaa ɗum ɗoo hay e huunde. Imaamu Qataada ɓe maaki, "Wa an aymanihim," mi ardana ɓe ka senngo maɓɓe ñaamo. Kamɓe Imaamu Qataadata rahimahullah, ɓe maaki ko firi ɗum, bi maana mi ardanay ɓe ka moƴƴereeji maɓɓe. Ay, min qibali hasanatihim, fa ubatti'uhum anha. Mi ardanay ɓe senngo ka gollugol moƴƴereeji, immorde e rewgol Allahu tabaraka wa ta'ala, mi wona sabu haa mi nennina ɓe, mi waɗa ɓe yimɓe ɓe tawata ko aamuɓe, hara ɓe darotaako rewgol Allahu tabaraka wa ta'ala no haani rewirde non. O ɗoni, wa an aymanihim. Ɓe maaki, wa an shama'ilihim, ko firi mi ardanay ɓe ka senngo maɓɓe nano. Bi maana, Abdullahi ibn Abbasin ɓe maaki, "Ushhi ilayhimul ma'asi." Mi wonay sabu haa mi labinana ɓe, mi hilna ɓe, mi waɗa ɓe yimɓe ɓe tawata ko himmanɓe yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi si mi ardanay ɓe ka senngo maɓɓe nano. Imaamu Qatada, kamɓe ɓe maaki wonde ardangol yimɓe ɓiɓɓe Aadama ɓen ka senngo maɓɓe nano, Ibliisa alayhi la'na ko watta ko honɗum? Ko an yuzayyina lahumu sayyi'at wal ma'asi wa yad'uwahum ilayha. Kanko Ibliisa ko yo ar o cuɗana ɓe yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala e kala ko yo woniri e bakkaatu, kanko Ibliisa alayhi la'na o nodda ɓe e ɗum ɗon, ɓe tabita e ɗum. Waɗi ko huunde nde tawata wirnaaki hay gooto e men hannde. Si a ndaarii jiwo mo tawata baaba en makko ko julɓe, yumma makko ko julɓe, Kanko o wonii jiwo jibinaaɗo e nder Islaam. O noddiraama innde nde tawata ko gootel e inɗe sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, maa gootel e inɗe sonnaaɓe kelɗuɓe ɓen ka Islaam. Imma ko Maryama o wi'aa, maa ko Aasiya o wi'aa, maa ko Hafsa o wi'aa, maa ko Aisha o wi'aa. Oo ɗoo ndaaraa mo e yaasi on hannde, tawa wallaahi, si a darnii mo ka o darii ɗon, kanko neɗɗo on a ndaarii mo, minar ra'si ilal qadam, a taway wanaa ɓorniiɗo concol. Ko waɗi non, gooto kala e men wirnaaki mo hannde, si tawii ko a neɗɗo julɗo, mo tawata no hula Allaahu tabaaraka wa ta'ala o zaman mo wuuruɗen ɗoo, haray ɗa aani moƴƴa ko honno tawroyta Allaahu tabaaraka wa ta'ala bakkaatu ɗee gite maaɗa. Ko waɗi, si enen hannde en taskitike, en ndaarii salaf no wawnoo non, en wi'i e waay non, nokkeeli goo, mi anndaa ko honno alhaali men on wonirta. Ko waɗi non enen alhaali men on no hulɓinii haa feƴƴiti. Ndaaree salafiyankeejo gooto yaltunoo ñannde goo, tawi kaana, bi maanaa mujahidan fi sabilillah. Ko wonɗo yaltude fii haɓoygol, fii ɓamtugol diina Allaahu tabaaraka wa ta'ala. O ari haa e nokku, sonnaajo gooto wirtii e makko, o haynii sonnaajo on. Ɓaawo haynike sonnaajo on, o itti, o lanni, o ƴetti junngo makko ngon, honndu makko ndun o naadi, o yaltini yiitere makko nden, o bugii nde, o wi'i, "Kaffaara ko o ndaari ko harmi kon." Hombo waɗanta en ɗun hannde? Ndaaren ɓee ɗoo. Gooto e maɓɓe kanko, ñannde goo o yalti, o ɓanti gite makko ɗen, o ndaari e étage dow, o haynii sonnaajo wirtiiɗo. Gila nden ñannde o ƴettani Allaahu tabaaraka wa ta'ala ahdi. O wi'i, "Allaahu, mi ahodii e maa haa mi maaya, gite an ɗen ɗe ndaarataa kammu ngun. Bi maanaa, mi tiggintintaa gite an ɗen mi ndaara hannde kadi dow sakko mi hawra e sifa ko mi hawrunoo nden ñannde." E anndi sifa ɓen si no wuurnoo hannde ɓe yaltataa e suudu. Ko waɗi non, alhaali on no hulɓini. Kanko Ibliisa alayhi laana, ko ɗun ɗoo o wi'i. O wi'i kadi e hoore mun, wonde Allaahu tabaaraka wa ta'ala tawoytaa ɗuuɗuɓe e ɓiɓɓe Aadama ɓen ko yettuɓe neemaaji makko. Wala tajidu aksarahum shakirin. A tawataa ɗuuɗuɓe e maɓɓe ñalaande darngal dey ko yettuɓe neemaaji maaɗa. Tawi le Allaahu no goongini mo, tabaaraka wa ta'ala wi'i en, "Wa qalilun min ibadiya shakur." O wi'i no fanɗi e jiyaaɓe an ɓen yettayɓe neemaaji an ɗin. Waɗi aaya goo o wi'i, "Wa laqad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin." Kanko subhanahu wa ta'ala o wi'i Ibliisa, sikke makko ko sikkunoo e ɓiɓɓe Aadama ɓen kon, o goonginii ɗe e hoore maɓɓe hannde. Ko waɗi non ɓe jokkii mo, ɓe buy maɓɓe ɓe jokkii mo ko seeɗaaɓe nii heddii jokkaali mo. Bi maanaa seeɗaaɓe nii jeyaaɓe e gomɗinɓe ɓen jaɓanɓe lan ɓen min Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Kanko Iblis, ɓaa tun Allaahu subhanahu wa ta'ala raɗike mo, okkii mo ngurndan, wonde o wuuray haa ñannde fow maayata, kanko Ibliisa o addi ngol ɗoo konngol. O lanni o addoyi konngol goo, kadi e cortewol goo ka Suratul Hijr. Kanko Ibliisa alayhi laana o wi'i, "Fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama maw'iduhum ajma'in. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓaawo o sifanaade en Ibliisa alayhi laana, o darii fewti wi'i kon, kanko Ibliisa o wi'i, "Fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard." O wi'i, "Sabu oo ɗoo Aadama mo majjinirɗaa lan, min kadi mi jippoto ka leydi. Min Ibliisa, mi cuɗana ɓe, mi labinana ɓe kala man ko harminɗaa ka hoore leydi, tawa ko ɗun ɗoo woni ko ɓe faaletee. Kala ko daginɗaa kon, mi kaaninay ɗun ɗon." Waɗi hannde, si a ndaarii e gite woɓɓe goo, a taway alaa ko ɓuri ɓe kaanande hewtiti hijaabu shar'i, mo sonnaajo julɗo, mo tawata ko mo Allahu tabaraka wa ta'ala teddini, Nelaaɗo on teddini, malaykaaɓe ɓen teddini, kala jebbilaniiɗo Allahu teddini, oo ɗoo sonnaajo ƴetti, bi maanaa hurriya makko on, ndimankaaku makko ngun o jonniti Allahu tabaraka wa ta'ala, o wi'i kanko gite gorko janano waawaali haynaade goɗɗun e ɓanndu makko ndun, o buumi ɓanndu makko ndun ndu fow mayru gila ka hoore haa ley, tawi hay e huunde yaltitataa e makko. Hoɓɓe goo alaa ko ɓuri kaanude e gite maɓɓe ɗen hewtitii ɗun ɗoo. Alaa ko ɓuri labeede e maɓɓe hewtitii sonnaajo mo Allahu tabaraka wa ta'ala itti fiira e mun, o halki mo, o huɗi mo, Ibliisa ceyti o, Malaykaaɓe ɓen añi mo. Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen e gomɗinɓe ɓen fow añi o, haa Nelaaɗo on maaki, "Il'anuhunna fa innahunna mal'unaat." Huɗee ɓee ɗoo ka yi'uɗon ɓe woo, ko waɗi non ko huɗaaɓe. Ono darii, himo ɓornii dolokun, kun tawata ko dolokun kun junngo wooto, maa dolokun kun tawata ko dolokun kun alaa juuɗe fes, dolokun kun tawata ko harkun haa fawi ka enɗi makko, ɓaawo makko ngon fow no ka kene. Ono ɓornii zippun seekaakun, himo watti kilooti seeruɗo, himo ɓornii pantalon seeruɗo, ono tokki goɗɗun e cukuli makko ɗin, o yondinoraali ko Allaahu on okki mo kon, o yuɓɓi peɗaali goo, o lanni, o urni, o darii, tawi kanko alaa hadaf makko, alaa himme makko, sinaa wonugol otowal wonayngal sabu haa yimɓe naatoya jahannam. Kamɓe alaa ko labanaa ɓe hewtiti oo ɗoo neɗɗo. Tawa non, alaa ko ɓuri kaanude hewtiti fiyaake oo ɗoo. Ko waɗi si tawi hawri en ndaari, ɗum waɗi si Cheikh Usaymin ɓe maaki wonde, "Man tammasa Allahu qalbahu yara al-haqqa batilan wa yara al-batila haqqa." Ɓe maaki kala mo Allahu tabaraka wa ta'ala miwɗini gite ɗen ka ɓernde, wanaa ɗee gaa dey, "Fa innaha la ta'ma al-absar, walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur." Si tawi Allahu miwɗini gite makko ɗen ka ɓernde, kanko kala ko woni meere wontanay mo moƴƴere, kala ko woni moƴƴere wontanay mo meere. Waɗi si tawi ko huunde hulɓiniinde. Kanko Ibliisa o wi'i, "La uzayyinanna lahum fil ard." O wi'i, "Wa la ughwiyannahum ajma'in." Min majjinay ɓe kadi ɓe denndaangal, mi yaada e maɓɓe yiite jahannam, "illa ibadaka minhumul mukhlasin." O wi'i, sinaa jiyaaɓe maa ɓen, ɓe tawata ɓen ɗon moodi ko an tigi laɓɓini ɓe. Ɓen ɗon, ko ɓen ɗon tun woni mi waawata. Allah wi'i, "Hada siratun alayya mustaqim." Bi maana ɗun ɗon, ko laawol ngol tawata ko min tigi fawti, mi focci ngol kadi mi fewni ngol haa ka aljanna. "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Jiyaaɓe an ɓen dey, alanaa ma an Ibliisa e hoore. Ɓen ɗon dey haray yo laaɓan ɓe, ɓe annda jahannama wonii fodoore maɓɓe ɓe denndaangal. "Laha sab'atu abwabin." O wi'i jahannama no mari non dambuɗe jeɗɗi. "Likulli babin minhum juz'un maqsum." O wi'i damal kala heɓay geɓal moolanaangal iwde e maɓɓe haa jahannama heewa. Waɗi no tabiti hadis mo tawata oɗo Imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi, ɓe filli mo, ɓen hadisi e Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "La tazalu jahannamu yawma al-qiyamati tulqa fiha, wa hiya taqulu, 'Hal min mazid, hal min mazid?' Hatta yada'a Allahu jalla wa ala rijlahu alayha, fatanzawi ba'duha ba'da, wa taqulu qattun, wa taqulu qatt." Kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, jahannama sertataa ñalaande darngal, yimɓe no ɗettee, kaaƴe no ɗettee, jinna no ɗettee, bugee e ngee ɗoo yiite, tawa jahannama hay jooni no lannditoo Allahu tabaraka wa ta'ala, "Hal min mazid?" Tawti no yeddi, hay jooni yimɓe yeddunooɓe ma, yimɓe salaniiɓe ma, yimɓe suɓiiɓe majjere, ɓe ronndii bid'a, ɓe ronndii shirku, ɓe ronndii keeferaagu, miɗo mari place maɓɓe hay jooni ka jahannam. Ɓe nganndi Allah wi'ino woɓɓe, "Hasbuhum jahannam." Mi hawjanaa ɓe jahannama yonoyay lan ɓe ñande darngal. Ɓe maaki jahannama sertataa no noddira nii, haa Allahu tabaraka wa ta'ala ƴetta koyngal makko ngal o yaaɓa jahannam. Jahannama on jogondira hakkunde magge, ko on tuma nge wi'ata Allahu tabaraka wa ta'ala yonii non jooni. Oɗo kadi ko aaya laɓɓinanɗo en ko Ibliisa fodi kon. E aaya goo ka Suratul Isra'i, Allahu tabaraka wa ta'ala no yewta en fii Ibliis. Kanko Ibliisa o wi'i, "La in akhartani ila yawmil qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila." Qala fadhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i, Ibliisa alayhi la'na fewti mo wi'i, "لئن أخرتني إلى يوم القيامة," si tawii tun hawri an Allahu tabaraka wa ta'ala a nennii lan, a accii lan haa ñalaande darngal hara a waraali lan, "لأحتنكن ذريته إلا قليلا." Mi ƴettay geɗalɓe makko ɓen ɓe fof, mi majjina ɓe, mi yaada e maɓɓe yiite jahannama, sinaa seeɗaaɓe ni. قال فاذهب, Allahu wi'i yahu, "فمن تبعك منهم," kala e maɓɓe jokkoyɗo ma, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura." Kala jokkoyɗo ma e maɓɓe, anndee dey ko jahannama woni joddi mon, joddi ndi tawata ndi yonoyay on yoɓa. Tawa si mi naadoyii on ton, on heewoyay nder ton tef, jahannama yonay. E aaya goo, kanko Allahu tabaaraka wa ta'aala, oo ɗoo Ibliisa alayhi la'ana, ɓaawo subhaanahu wa ta'aala feññinande en ɗum ɗoo fow, o addani en aaya goo ka Suuratu Nisaa'i, ko Ibliisa alayhi la'ana darii wi'i. Kanko Ibliisa o wi'i, "La attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, wa la udillannahum," o wi'i, "wa la umanniyannahum, wa la amurannahum fala yubattikunna adana al an'am, wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah." Allahu wi'i, "Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika ma'wahum jahannam wa la yajiduna anha mahisa." Kanko Ibliisa o darii o wi'i, kanko Ibliisa mo Allahu subhanahu wa ta'ala huɗi, o halkiti mo, o darii o fewti o wi'i, "La attakhidanna min ibadika nasiban mafruda." O wi'i, "Mi woondii dey Allahu, mi jogitoto e ɓee ɗoo jiyaaɓe maa geɓal yonayngal ngal mi yaada yiite jahannama, min tun mi naatoyta." O darii o wi'i, "Wa la udillannahum, mi woondii mi majjinay ɓe." O wi'i, "Wa la umanniyannahum, mi woondii mi yelinay ɓe yelaaji ɗi tawata ɓe heɓataa." Mi lanna kadi, "Wa la amurannahum fala yubattikunna adana al an'am." Mi yamiray ɓe yo ɓe daru ɓe taƴa, bi maana noppi mummunteeji ɗin hara ko e hoore tooñe. Ɓe daroo ɓe lettira mummunteeji ɗin ɗo. Ɗum ɗo no holla en jaa ko jeyaa ɗum e bakkaatu ɓurɗo mawnude. Ko waɗi Ibliisa limiri ɗum ɗon piiji ɗi o naɓirta yimɓe ɓen jahannam. O lanni o wi'i, "Wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah." Mi yamiray ɓe yo ɓe waylu tagu Allahu tabaraka wa ta'ala. Si ko ka sonnaaɓe, mi tanƴini hannde ɗum ɗon wanaa ko suuɗii en. Gila e sonnaaɓe ɓe tawata no añi wongol ɓaleeɓe yo ɓe wonu portooɓe, ɓe ƴetta nebbe ɓe wucoo, e sonnaaɓe liimayɓe mbay mbaykooji mun ɗin, e liimayɓe ñiiƴe mun ɗen, e ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji fow ko jeyaa ɗum e sanjugol wayla tagu ngu Allaahu tagi ngun. Ka worɓe ɓen tigi e hoore maɓɓe, karamokooɓe ɓen ɓe maaki wano Sheikhuna Al-Albani, ɓe maaki no jeyaa e taghyiru khalqillah halqul lihya, femmbugol waare ko jeyaa ɗum e waylugol tagu ngu Allaahu tabaaraka wa ta'ala tagi. Ɓe maaki ɗum ɗon no jeyaa e ko Ibliisa naɓirta yimɓe yiite jahannam. Neɗɗanke wonde mo tawata waawaali yaafaade waare makko nden. An Allaahu subhaanahu wa ta'ala addana ma ɗum ɗoo. Kanko subhaanahu wa ta'ala o yamiray ɗenngal Nelaaɗo makko on yaa yaafo waare maa nden accitaa nde. Haa ka nde yehi e juutugol woowataa meemude. Yaa luutondir e Majuus, yaa luutondir e Alyahuud, yaa luutondir e Annasaara. Tawɗaa a waawaali ɗum ɗoo ko maa femmbaa ndee ɗoo waare, maa ɗum ɗuytaa nde. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki an kadi a jogitike gollal ngal tawata ko ngal Ibliisa fodirnoo kala meemuɗo ngal o yaada e makko jahannam. Ɗum waɗi si tawii ko huunde nde tawata no haani wattude hakkil, gooto kala ardina hakkille mun ɗen. Allaahu wi'i non, "Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina." Kala neɗɗo darnuɗo hakkille makko ɗen, o miijiti haa o tawi alaa mo o jogitoo giɗo, alaa wonoowo almaami makko, alaa mo o ñentina, alaa mo o jokka si wanaa Ibliis, Allaahu wi'i, haray on ɗon yo anndu, o perdii perdi ndi tawata ko perdi laaɓundi pos. Ɗum waɗi si o wi'i, "Ya'iduhum wa yumannihim." Ibliisa no foda ɓe, kanko Ibliisa himo yelina ɓe. Kono, "Wa ma ya'iduhumu shaytanu illa ghurura." O alaa ɓe e fodude si wanaa ɗayne. Allaahu tabaaraka wa ta'ala hawtiniri ɓe ɓe fow, gila kanko Ibliisa almaami maɓɓe on, haa hewti ɓe kamɓe ɓaawo ɓaawooɓe makko ɓen. Allaahu wi'i, "Ulaa'ika ma'waahum jahannam." O wi'i, ɓee ɗoo werde maɓɓe ko yiite jahannama dey, nge tawata non kadi ngen ɗoo yiite, "laa yajiduuna anhaa mahiisa." Ɓe heɓataa fes bakkitorde nde ɓe bakoyoo, nde tawata wonay sabu haa ɓe daɗa ngee ɗoo yiite jahannama, ko maa ɓe naadoye. Kanko Ibliisa alayhi laana, ɓaa o lannii fodude ndee ɗoo fodoore, Allaahu tabaaraka wa ta'ala fewtini baaba men Aadama konnguɗi moolanaaɗi fii rentingol mo, bi maana oo ɗoo Ibliisa alayhi laana. Kanko subhaanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa qulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin." O wi'i ko, "Ayyo Aadam, an e sonnaajo maa on hoɗee e nder oo ɗoo aljanna dey, wonon ɗoo, Neemaaji ɗin fow nder gaa no newanii on, ɲaamee kala ko faalaɗon, meeminoɗon ko faalaɗon. Kono non ngal ɗaa leggal taw on jaɓu ngal meemude de. Si on meemii ngal tun, on wonay yimɓe ɓe tawata ko yimɓe tooɲuɓe. E aaya goo, o wi'i, "وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى." O wi'i, "Hey kan Aadama, meɗen haalana ma huunde wootere, wattu hakkil moƴƴa, annda, oo ɗoo seytaane de ko gaɲo maa nii an e ɓeyngu maa nani. O feɲɲinanii men gaa wonde ko gaɲo maa an e sonnaajo maa on e zurriya maa on fow. Jooni non, فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Wata jaɓu dey, kanko Ibliisa o wona sabu haa o yaltina on ka nder aljanna ɗoo, sakko an Aadama jippoyoɗaa ka leydi tampaa, oo ɗoo tashqa wanaa malkiseɗaa. Maanaa, jippoyoɗaa ka leydi tampaa tawa a ɗaɓɓay ko ɲaamaa hannde kadi sonjoɗaa." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى." An meɗen waɗan maa ka aljanna ɗoo a weelataake fes, a holataake. "وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى." An meɗen waɗan maa nder gaa, a ɗonɗataake ɗoo fes, ɗonka heɓataa ma ɗoo, a lakkataake kadi nder gaa nguleendi heɓataa ma. Bi maanaa ko e ɓuuɓol ngol tawata ko température e climat mo tawata no yaada e ngurndan maa ɗan, ɓernde maa nden no weltii, wonkii maa kin no deeƴi, ko ɗum men waɗan maa. Allahu tabaaraka wa ta'ala o humpitii oo ɗoo Aadama alayhi salaatu wassalaam haa o lanni. Ɓaa o lanni, kanko Ibliisa alayhi laana, o dartii o miijitii ko pehe makko honɗe woni ɗe o rewata, haa o wona sabu Aadama alayhi salaatu wassalaam e sonnaajo maɓɓe tedduɗo yumma Hawwa, Allahu tabaaraka wa ta'ala jippina ɓe ka leydi ɓe ara, gaa kanko Ibliisa o tawa ɓe gaa o majjina ɓe. O waɗi, himo anndi kanko Ibliisa si tawii tun ɓe meemii ngal ɗon leggal, Allahu subhanahu wa ta'ala raɗoto ɓe yaltinay ɓe ka nder aljanna ton. Kanko Ibliisa ko honɗun o waɗi? O ara haa o tawi Aadama. O ndaari ɓe kamɓe Aadama moƴƴa. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en ko honɗun Ibliisa alayhi laana fewtunoo wi'i ɓe. Kanko Ibliis, Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسم لهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور." Kanko Ibliisa alayhi laana, o ari o tawi ɓee ɗoo, o sowontini ɓe. O wi'i, "Hey kan Aadama, an e ɓeyngu maa. Allahu subhanahu wa ta'ala haɗiraali on ɲaamugol ngal leggal. Sinaa fii si on ɲaamii ngal tun, on wonay malaykaaɓe moolanaaɓe nder gaa. On wontay malaykaaɓe, on yaltataa. Si on ɲaamii ngal, on wonay lamɓe ɗiɗi, maanaa malaykaaɓe nder ɗoo maa lamɓe ɗiɗo, ɓe tawata wuuray nder ɗoo, ɓe yaltataa nder ɗoo fes. إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين." E aaya goo, kanko tabaaraka wa ta'ala o addani en wonde Ibliisa alayhi laana ardari, o wi'i, "يا آدم، هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟" O wi'i, "Aadama, a accataa mi tinndina ma, bi maanaa leggal ngal tawata si a ɲaamii ngal ko ɗoo heddotoɗaa." Ndaari neema ko mawni. Si a ɲaamii leggal ngal, a yaltintaake ɗoo kadi. A heɓay laamu kadi ngu tawata ngu hiɗɗataa. "وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين." O dari o tippini innde Allaahu mawɗe ɗen fow o wondi. O wi'i, "Pellet ko mi laaɓanɓe on reedu. Si tawii tun on ɲaamii ɗun ɗon, mi wondirii Allaahu on yaltataa ko ɗoo wonoto." "فدلاهما بغرور." Kanko Ibliisa o ɗayni ɓe, o tinndini ɓe tawi ko hodo e janfa ɗaynugol ɓe tun. Kono Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة." O wi'i nde ɓe ɲaamunoo leggal ngal, on tuma kisan conci maɓɓe ɗin muti ɗi wi'e maɓɓe, awraaji maɓɓe ɗin feeɲi ka yaasi. Nde tawata ko hersaynooɓe ɗiɗo, ɓe dogi kisan ɓe naati ka nder aljanna ton, bi maanaa ka leɗɗe ɗen woni ton, ɓe torti baafe aljanna on, ɓe takka e maɓɓe, ɓe suuɗa awraaji maɓɓe ɗin fii ta malaykaaɓe yi'u ɗum. E aaya goo wi'i, "فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة." Kono, "وعصى آدم ربه فغوى." Annabi Aadama, ɓe yeddi Joomi maɓɓe, ko Joomi maɓɓe wi'unoo ɓe kon, ta ɓe ɲaamu leggal ngal, ɓe majji laawol tindinayngol, laawol wonanayngol ɓe sabu heddagol ka nder aljanna ton. Puisque kamɓe ɓe sikkuno ko ɲaamugol leggal ngal heddinta ɓe ton. Tawi ko anngal ɲaamugol leggal ngal heddinta ɓe ton. Ko ɗon woni فغوى. Ɓe majji fes laawol ngol dirtani ɓe, ngol niɓɓiti ɓe ronki ngol hettude. Mais kamɓe Aadama alayhi salatu wassalam ɗum ɗo wannooɓe, ɓaa ɓe huccitii dogugol ka nder aljanna ton. Imam Ibn Kasir ɓe maaki, Allahu tabaraka wa ta'ala noddi ɓe kamɓe Aadama, o ewni ɓe. O wi'i, ene Aadama, o ɗum waɗi si o wi'i, وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. O wi'i, ene, min mi haɗaano on ngal ɗoo leggal, wata on ñaamu ngal. Mi haalani on wonde oo ɗoo seytaane ko gaño mon feññinɗo ngayngu o suuɗaa. Eh? Kamɓe Imam Ibn Kasir ɓe maaki, Allahu wi'i Aadama ko mi wonɗaa dogude. Annabi Aadama ɓe maaki, mi alaama dogude Joomi, mi herse. Allahu subhanahu wa ta'ala, kamɓe Aadama ɓaa ɓe ɗaɓɓi ko innetee kon konngol honngol ɓe heɓata tuubugol ruttoo ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Waɗi si tawii kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, Annabi Aadama yalti ɗaɓɓugol ko honɗum ɓe waɗanta Allahu fii yo Allahu yaafana ɓe. Allahu on hawrindini ɓe e konngol ngol tawata si ɓe wowlii ngol ɗon, Allahu o yaafanto ɓe, o yaafanii ɓe. أي قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ɓe darii ɓe fewti Allahu kamɓe ɗiɗo. Ɓe wi'i, Joomi amen, pellet, men tooñii hoore amen. Ɗum no tabiti. Jooni non, si tawii a yaafaaki men, yurminɗaa men an Allahu, pellet, men laatoto jiyaaɓe e yimɓe hayruɓe. Wota waɗu men ɗum ɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. On tuma Joomi makko suɓitii mo kanko Aadam, yaafanii ɓe bakkaatu on fes, o fewniti ɓe laawol ngol haa moƴƴi. Kono ɓaawo fewnugol ɓe laawol ngol fow, o wi'i honɗum? اهبطوا, jippee, بعضكم لبعض عدو، ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Jooni ko honɗum? Ko فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. O wi'i, kono jippee non, mi yaafanike on, kono yaltee ka aljanna. Jooni o aljanna ko gollanteeɗo. Yahee ka leydi, ko ton wuuroton. Miɗo waɗani on ton kala ko ngurndan mon ɗan hatonjini e mun. وآتاكم من كل ما سألتموه. Kala ko ngurndan mon ɗan lanndii fow no nder ton. Jooni non yahee nafitoron ɗun ɗon, haa mo kala e mon lajal mun ngal si hewtii, mi adda mo ka an gaa. Si tawii hawrii himo golli golle moƴƴe, mi naada mo aljanna on. Si mo golli golle bonɗe, kanko Ibuliisa wonnooɗo almaami makko on, o jokka mo kadi ɓe yaada. Nde ɗun ɗoo waɗi, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o jippini ɓee ɗoo baaba men Aadama ka leydi. Ibliisa alayhi la'na woni oo ɗoo sabu bonɗo. Kanko subhanahu wa ta'ala o sertaali enen ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi. Kanko jalla wa ala himo immina ɓee ɗoo nelaaɓe makko. Bi maana himo nela ɓee ɗoo nelaaɓe makko, himo immina ɓee ɗoo annabaaɓe makko, himo janna ɓee ɗoo karamokooɓe, fii yo ɓee ɗoo daro ɓe rentina fii oo ɗoo Ibliisa alayhi la'na. Bi maana ɓiɓɓe Aadama ɓen yo annditu, yo ɓe miijito ko honno oo ɗoo woniri sabu haa baaba en maɓɓe sonji, o woniri sabu haa yumma maɓɓe sonji, o woni sabu haa ɓe meemi ndii ɗoo leydi tawi ko e oo sonjaaɗo ɓe wuurata, hara ɓe jaɓanaali mo. Allahu tabaraka wa ta'ala ewni en ka Qur'aanaare teddunde, o wi'i, يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. O wi'i, ko onon yo geɗalɓe Aadama, ƴoƴee, wonee yimɓe finuɓe, yimɓe uddituɓe gite, yimɓe ɓe tawata fonndo mun on no yaaji, haqqille mun ɗen no ndaygi, faamon wono yimɓe ɓe tawata on jaɓataa fes, Ibliisa fitinira on wano o fitinirnoo non baaba en mon kañum ma e yumma mon ka aljanna. O woni sabu haa ɓe jippi. Eh? Waɗi si tawii ko huunde nde gooto kala e men haani immaade o daroo. Kala laawi Ibliisa ɗi o yi'i, ɗi o anndi ɗii ɗoo ko Ibliisa woni ko fonti ngol ɗoo laawol, ko Ibliisa woni noddude e ngol ɗoo laawol, o daroo o wona sabu haa ngol ɗon laawol ngol lancoo ngol bona. Ko ɗum ɗoo woni hadaf men on fow men, ko yo gooto kala e men immo ndaara ko honto Ibliisa woni rewrande jiyaaɓe Allaahu ɓen, o wona sabu haa o lanca pehe Ibliisa ɗen, o bonnita ɗe fes. E aaya goo, kanko subhaanahu wa ta'ala o noddi yimɓe ɓen fow, o wi'i, "يا أيها الناس إن وعد الله حق." O wi'i, "فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." Kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'i, ko onon yo yimɓe, anndee wonde fodoore Allaahu nden ko goongunde. Bi maanaa ko o fodi on kon, si on maayi, on wuɗii, o immintinoyay on, o darna on, o ɲaawa on, o yoɓa mo kala e mon joddi golle ko o golli kon, yo laaɓan on wonde ɗum ɗoo ko goonga selluka. O wi'i, Wata on jaɓu ngurndan aduna e cutaariiji mun ɗayna on. Ko waɗi ko wuuruɗon ka aduna ɗoo woo ko ɲande goo on maayay. Wano Cheikh Abdul Hamid Kishki ɓe maakirta, فمهما طال الليل فلا بد من طلوع الفجر، فهكذا مهما طال العمر فلا بد من الدخول في القبر. Ɓe maaki wano jemma no juutiri woo no juutiri. Hiɗen anndi feere alaa ko maa tun fajiri on feera. Ko non neɗɗo haani faamirde, ngurndan makko ɗan ko ɗan juuti woo ko ɗan juuti, ko maa ɲande goo ɓe ara ɓe inna ƴettee niɗɗi ɓe naɓa ka qabr. Waɗi si karamokoojo goo, o wi'i, انظر إلى من ملك الدنيا، هل راح منها إلا بقطم وكفن. O wi'i neɗɗo sakkitotooɗo marɗe gite tasakuyee, bi maanaa an neɗɗo, immo ndaaraa lanɗo gooto e laamiiɓe aduna, mo tawata ko e otooje moolanaaɗe o feƴƴaynoo cortège, mo tawata ko e étage ji moolanaaɗi o hoɗunoo, ko e danɗe ɗaatuɗe o waalotonoo, ko e climatiseur o waalotonoo, ka o hewti woo yimɓe saffinoto. Karamokoojo on maaki, ndaarii oo ɗoo, taw si o yaltidii e oo aduna si wonaa hottollo e kasange. Honɗun o yaadi e mun? Ɗun waɗi si Allah wi'i, فلا تغرنكم الحياة الدنيا. O wi'i, ولا يغرنكم بالله الغرور. Wata on jaɓu kadi hoda on, ɗayna on, janfo on, oo ɗoo Ibliisa ɗaynoowo janfo. O wi'i, إن الشيطان لكم عدو. Anndee dey seytaane wonande on ko gaɲo. Ɓe anndi nde Allah wi'i en, والله أعلم بأعدائكم. O wi'i ko kanko ɓuri en anndude ayɓe men ɓen ka. O wi'i en, إن الشيطان لكم عدو. Anndee dey seytaane wonande on ko gaɲo. O wi'i, فاتخذوه عدوا. Onon kadi jogitee mo gaɲo. الجزاء من جنس العمل. Ibliisa woni gaɲo men, enen kadi wonen ayɓe makko. Wonugol men non ayɓe makko, ko goo wota en jaɓu ko cuɗanta en piiji harmuɗi ɗin jokken mo. Selen ɗun ɗon, wonee yimɓe noddayɓe e diina Allaahu kan, tinnotooɓe golla, tawa golle men ɗen fow ko honno diina kan ɓantorta, golle men ɗen wonaali ko honno kanko Ibliisa alayhi la'na o weltorto. فاتخذوه عدوا. O wi'i, إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'i, Ibliisa ko woni noddirde fedde makko nden ko huunde wootere pet, fii yo ɓe wonu yimɓe yiite. Ɗun ɗoo tun o ɗaɓɓi. E aaya goo, kanko subhaanahu wa ta'ala emo yewta en, o wi'a, ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wota on jaɓu jokkude laawi seytaane ɗin dey. Anndee oo ɗoo ko gaɲo mon feɲɲinɗo ngayngu, ngu tawata ko ngayngu feeɲungu o suuɗaa. Nokku goo o wi'i, ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنما يأمر، من يتبع خطواته فإنما يأمر بالسوء والفحشاء. Kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'i wota on jokku dey, bi maanaa laawi oo ɗoo seytaane. Ko woni non kala neɗɗo jokkuɗo laawi seytaane, seytaane ko woni yamirde ko huunde wootere. Ko yo neɗɗo on daro, o golla golle soɓuɗe, golle bonɗe naadayɗe yiite jahannam, o wona neɗɗo mo tawata ko neɗɗo bi maanaa wowloowo e hoore Allahu tabaaraka wa ta'ala ko o anndaa, hara ko bone tun o askintinta e Allah. Anndi ɗun ɗoo ko darnugol yimɓe ɓen ɓe saloo janngude. Ko an non si a janngaali a wowlay e hoore Allahu ko a anndaa. Waɗi si tawii kanko seytaan, Allahu subhaanahu wa ta'ala sappini. Ay Annabi Muusaa alayhi salaatu wa salaam, fewndo ɓe bantinoo oya ɓaawo maayi, ɓe maaki, "هذا من عمل الشيطان." Ɗun ɗoo ko gollal seytaane ni, mi tewaaki. Ko waɗi non, "إنه عدو مضل مبين." Seytaane ko gaɲo majjinoowo feɲɲinɗo ngayngu kadi o suuɗaa fes. Jooni non si tawii an a wi'i ko seytaane woni ko suɓiɗaa, Allahu tabaaraka wa ta'ala, kala neɗɗo wakkiliiɗo suɓi seytaane o wallete haa faamondiron. Waɗi o wi'i, "وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم." Kanko tabaaraka wa ta'ala o wi'i, ɓaa tun ɓe suɓike Ibliisa ɓe lanni, menen kadi men eltani ɓe seytanuuji ɗin ɗi ari e maɓɓe, men itti heedoode ko men waɗi hakkunde maɓɓe kon fes, tawi kala ko anndanɗaa hoore maa, ko piiji harmuɗi, ko piiji naadayɗi yiite jahannam, Ibliisa labinanay ɓe ɗun ɗoo, ɓe jokka ɗun ɗoo. E aaya goo wi'i, "ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين." O wi'i kala neɗɗo ooñiiɗo, o ɗuurii, bi maanaa من أعرض, kala ɗuuriiɗo ndee ɗoo deftere Allahu tabaaraka wa ta'ala, o janngataa nde, o gollitirtaa nde, o heɗotaako kadi janngetee, haaju makko alaa. Ko hannde yi'ataa neɗɗo wi'uɗo ma ko o julɗo, yontere feƴƴa o fontaali Qur'aana o janngi, lewru feƴƴa o fontaali nde o janngi, hitaande ɲor, hoɓɓe no woodi ɓe fontataa ɓe jannga. Tawa oo ɗoo non si a lanndike mo, o wi'ete kanko kadi dey si Qur'aana noddiraama hoɓɓe goo o nooto. Tawi non, ɓe ndaari Nelaaɗo on ko ɓe timminnoo, ko ɓe jannunoo sahaabaaɓe ɓen kon, Wota ɓe jaɓu yontere timmataa ɓe timminaali Qur'aana janngannde wootere. Gila ka alhamdulillahi haa ka bi rabbin nas. Wonaa ni woniri? Abdullahi ibn Umar, ko ɗum Nelaaɗo on jannunoo ɓe. Al amru lil wahid ko amrun li sa'iril umma. Karamokooɓe ɓe maaki si tawi Nelaaɗo yamiri neɗɗo gooto, yen anndu ko mofte ɗen fow ɓe yamiri. Kono si tawi hawri an, hay si a heɓaali e nder yontere nden Qur'aanaare nden haa nde timma, kono e nder ko wi'etee lewru, an a timminaali Qur'aana tilawatan wa qira'atan wa tadabburan, an a haajaaka, a anndaa ko Qur'aana wi'i, Allahu no tippinan ma risala azima kabira, ari haa e ma a anndaa ko Qur'aana wi'i, fus a anndaa e mayre. No hersinii moƴƴa. Neɗɗo julɗo mo anndaa lettre mo Allahu addani ɗum on. Tawa le, si njaatigi ma addanii ma ɗo lettre gooto, foti ko e allemand o winnda, maa ko e anglais o winnda, maa ko e chinois o winnda. Fii kala a waawataa ɗin haalaaji ɗon, a ɗaɓɓoyay ɗo waawuɗo. Jooɗoɗaa takko makko, o janngana ma, tatadabbar ma fi risala, lafzan lafzan, harfan harfan. Ha? O janngana ma, taskitoɗaa fof, haalanna. Ko fii honɗun non? An a ƴettu on ɗon ɓurnuɗaa e hoore Allahu? Qur'aana no ari e ma, a janngataa nde, a anndaa fus e mayre. No hulɓinanii en, en tawoyde Allahu subhanahu wa ta'ala ñalaande darngal. Tawa en wuurii ka hoore leydi ɗoo ko wuuruɗen, en anndaa Qur'aana ko nde firi gila ka nde fuɗɗii haa ka nde lanni. No hulɓini. Yo Allahu danndu goɗɗo maayde tawa alhaali makko ko no woyi. Oɗo seytaane alayhi la'ana, Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i kala ɗuuriiɗo nde ɗo Qur'aanaare, a janngataa, a gollitirtaa, a haajaaka. O wi'i, "Nuqayyid lahu shaytanan." Men eltanay mo seytaanun. Ko menen tigi woni eltude ndun ɗon. Fa huwa lahu qarin. Wona ko kamɓe ɗum woni. Tawi o wi'i en, "Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, fa sa'a qarina." Kala neɗɗo mo tawata alaa mo wondi sinaa seytaan, haray a bonii mo wonda. Haray a bonii mo wonda. Ko waɗi Ibliisa alayhi la'ana, si tawii Allahu accidii mo e neɗɗo, o wonay sabu haa oo ɗoo neɗɗo naatoya yiite jahannam. Haray ka sakkitoode, kanko Ibliisa alayhi la'ana, si o wonii sabu ɓee ɗoo yimɓe ɓe naati yiite jahannam, si ɓe naatoyii ɓe tawtindiri nder ton, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, wano Imaamu Fakhruddin Razi, ɓe maaki Allahu subhanahu wa ta'ala dayrnanoyay mo mimbar ka nder yiite, hara ko mimbar moƴƴiniraaɗo yiite. Kanko Ibliisa o ƴawa, o waɗana ɓee ɗoo yimɓe yiite ko innetee khutba moolanaaɗo. Allahu wi'i, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, inna adh-dhalimina lahum adhabun alim." Karamokooɓe ɓe maaki, "Hadhihi khutbatu shaytani yawma al-qiyamah yuwajjihuha ila ashabihi fi nnar." Ɓe maaki, oo ɗoo ko khutba shaytan mo ñande darngal, si ɓe naadoyaama ka yiite, o ƴaway ka hoore mimbar, kanko shaytanu o waɗana ɓe oo ɗoo khutba. O wi'a, Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr." O wi'i, shaytanu wi'oyay si tawi hawri lannaama ñaaweede. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen ɗoftiiɓe Allahu ɓen naatoyi aljanna, yimɓe yiite ɓen naatoyi ka yiite. Allahu wi'i, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr." On sa'a ɗon shaytaane daroto o wi'a, "Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq." Allahu subhanahu wa ta'ala fodno on fodoore goonga. O wi'i si on maayi, o immintinay on, o ñaawira on golle mon ɗen. Kala moƴƴinɗo yaha ka aljanna, ɓen ɗon naatoyino. Kala bonnuɗo, min e makko men yaada yiite, ko onon jooɗii ɗoo hannde. Kanko Ibliisa alayhi la'ana, o fewta e maɓɓe, o wi'a ɗum ɗon. O wi'a, "Wa wa'adtukum fa akhlaftukum." Min mi fodi on haa mi lanni on fodude ko mi fodi on kon. Mi wi'i on, hey, si on maayi ko poussière wonto. Si on maayi yiite alaa, aljanna alaa, fus on immintinoytaake hay e huunde. Fa akhlaftukum, mi tultinani on, mi lunndii ko mi fodi on kon. O wi'a, kono non, "Wa ma kana li alaykum min sultan." Min non ngoy hari mi alaa doole e hoore mon. Ko waɗi hay gooto e mon mi piyaali mo e laawol fii mo fokkiti juulirde yo yilto. Hay gooto e mon fokkitaa darsu mi pii mo. Hay gooto waɗaali hijaabu mi ñorti. Hay e gooto e mon salaaki waɗugol pantalon mi pii mo mi wi'i yo waɗu. Bi maanaa onon rewɓe ɓen, hay e gooto e mon wonaali ka maɓɓe mi wi'i mo ko maa o yaha ka soirée. Gooto kala e mon, mi alaano doole e makko. Wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Mi dari ton, mi noddi on, arɗon ɗawron lan. Ha? Mi dari ton, mi ewni. Wano salli waɗirta hito non julɓe ɓen ara ka juulirde, min kadi ko non mi waɗiri hito arɗon tawron lan. Jooni non, fala talumuni wa lumu anfusakum. Wota gooto e mon felan dey, felee hoore mum. Tawi Allahu tabaraka wa ta'ala ko ɗum wi'i en ka. O wi'i, "ومن وجد يومئذ خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه." Allahu wi'i, kala tawoyɗo moƴƴere nden ɲande, yo yettu Allahu dey, kala tawɗo bone wata o felu hay Ibliisa, yo felu hoore makko. Kanko faddi, بما كسبت أيديكم. Kanko Ibliisa alayhi la'na, o daroo o fewtowe, o wi'a, "فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي." O wi'a, "Mi wonaali hannde faabotooɗo on danda on ɗoo, on wonaali dandayɓe lan ɗoo." Kono Allah wi'iri non, "وبرزوا لله جميعا وقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم. لو هدانا الله لهديناكم. سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص." O wi'i, si ɓe yaltitano e Allahu tabaraka wa ta'ala, yimɓe soɓuɓe jokkunooɓe almaamiiɓe maɓɓe, soɓuɓe hooreeɓe maɓɓe, kaanuɓe jokkugol ɓen, si ɓe naatoyi ka yiite ɓen na, "إنا كنا لكم تبعا." Menen ko onon men jokkunoo, ko onon wi'unoo men sadaka ndaaro no dagi, ko onon wi'unoo men waɗugol bida'a no dagi, ko onon wi'unoo men sirkugol no dagi, ko onon wi'unoo men debbo buumagol waɗɗaaki, ko onon wi'unoo men conci gorko si feƴƴii ka holɓundere alaa ella, ko onon wi'unoo men gorko si fembii waare alaa ella. Jooni non, "فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟" Taw si on duncanay men goɗɗum e lette Allahu ɗen hannde? "قالوا لو هدانا الله لهديناكم." Si Allahu fewnuno men, men fewnayno on. "سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص." No fota tere men muɲɲiɗen maa ronkuɗen muɲɲaade, en daɗataa yiite hannde. Si ɗon faalaa jaɓee, si ɗon faalaa accee ɗon. Cheikh Muhammad ibn Jarir Tabari ɓe maaki, si ɓe ari kamɓe ka nder yiite ton, ɓe halday ɓe potta. Ɓe wi'a, "Jooni ko watten?" Parce que hiɗen anndi ɓee ɗoo naatuɓe aljanna, alaa ko naadi ɓe ton sinaa sabu ko ɓe muɲɲinoo ka aduna kon, "بما صبرتم." Jooni non enen kadi muɲɲoɗen ta en sonku, ta en wullu. Ndaaren si Allahu yurmete. Ɓe muɲɲo. Imam Mujahid ɓe maaki ɓe muɲɲo duuɓi 500. Gooto e maɓɓe wullata. Ɓe ndaara ɓe tawa lepte ɗen ɗuytaake, ɲande o ɓeydoto woni, "فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا." Ɓaawo ɗum, ɓe wi'a, "Awa sonken ndaaren si tawi Allah on nanay jooni." Ɓe sonka kadi duuɓi 500. Ɓe tawa fus gaynaali, ɓe wi'a, "سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص." No fota ter e men, muɲɲiɗen maa ronkuɗen muɲɲaade, en alaa daɗirde hannde. Ɗum Ibliisa wi'ata, "ما أنا بمصرخكم", mi wonaali dandoowo on, "وما أنتم بمصرخي", on wonaali faabotooɓe lan sakko dandon lan, "إن الظالمين لهم عذاب أليم." Tooɲuɓe ɓen fow, min almaami mon, e onon jokkunooɓe lan ɓen, en fow no woodani en hannde lette ɗe tawata ko muusuɗe. Haray, ɗo woni ko darotoɗen, si Allahu subhanahu wa ta'ala okkoyi en ɲande goo fursa, e yewtay fii ko yowitii خطوات الشيطان, maanaa laawi makko ɗin kanko seytaan, si o rewanta neɗɗo on haa o majjina mo, والعواصم منه, e ko honto neɗɗo on rewata haa kanko neɗɗo on o daɗa oo ɗoo Iblis, فما كان فيه من صواب فمن الله وحده، وما كان فيه من خطأ فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.